tangya mani phaini bo borok kono nahjar khani botnam ga sanai koroi ake sanai tong phaje nung nelaga tai kuya ho jikon tabang khadai galai hambai yang kono yang pakai itu galai kayu wi tong loi yang zaman sak ini kerap kerja yang ini kayak untuk kos tu ni jara, wabin nu kong kita sek coba jakun, ay, saya akan naik. Bisikly, kita media takut sama hambai tu. Angkai bisnes ke tini mulut tu cengorang nuk pakai, tini onoram para kami lo. Usekang tanai Bryhaspatibar kaisi insiden yang kau jaga. Bini sajak, tahu bukan sajak, Pabita Tripura. Bahugo thangsani nago ke kiri saijung kaman jarawo. Bono tahu keba kara cinia borok keba saimia tahu putar kelangka abai ke bono ekdom botok lagi nokantu selek kelang mani cover jengman ka actually jeng mia no phaina tong mani kai mia kai jeng phai Malaysia arrange kai Malaysia wetini jeng rata rata tin party ni dagi mumbai no otta tin party IPF ni dagi mumbai no tin no khajeka ja angke obono sanam tong obo belak kino mane dikkat jonok thamu mitin sami balai cheleng masin jor thamu na bini nok nuko besar jor te khari susu bo bini ase khari susu bo kuk tangi janai nok kuk khanje ke tong tong bini porjonto ta sotru tong borok te jeng bo jaga thang soi jo susai ki tin do kha obon do binang tin bo ma sanam ko jeng ta pe do te song kha jeng oba ke bidan ma namani ko na mai mani ko soman mani abo bela to bang abon bagai namani joto ini borok rok nang obon ko namu tu jeng obo khai ti jora khangyo jeng tebo khangchang lai jeng tebo ekota khai khumta lungsa khai jeng tongmai na jeng tabu nomi tong chari di khai no jeng bai chu bui bai ya jeng bai jeng saro bulai tawai nok re nok tok ta nabo dong khanda gobang ma jeng tu maya talaya ekdom nak tele mumbai jeng nabo no ko namu tu tin dok ka obo khai bini man-mani tong borok ni khani jeng hamta ke ba talanya na hai bini tabu busuk bini khani jeng nijin chago siklai nei o obasara no basa sikla taslok sa obai ke kebo sinia nu ya borok bai obai ke buthal jakhang kai jeng bahai ma dong no ke bina se dukkhoni jarawo wana ma chingja kostong tongman jara bakha birman nangni tongman jarawo jeng party IPF tingi bini boy baksun tini khabok khamjak angkai bini dukho birmano tini saijungo tini AGS tin taku mongol saka bini birmano jengbo tongnai jengbo basanai bon help khaina bagai jeng jotesto babe chai toknai angkai thinango jate bo bono jeng bahai ke bina obostan theke sora hariman abono ti jeng chai toklainai angkai angte kaisa koinamo jongo tini joto taku te buku songrok no jara nai tongnai jara khananai bono jate teibo chobanani bagai yak pholok angkai belai na hamkoknai thambai kha khamo tai khawo tek tomano obo haikini piprasani kapal hamyani jorano hane hinsinai jeng tabuk phai sopaikha chini longtrai beli wo chini onoram kami wo usagango thangnai Bryhaspatibaro onokungni no chini buku khoroksa bini bu mongkai Pabita Tripura obo haiklaya koi sabo bai bojani bakya bakara borok mochang information sengga borok bothaimia bahai ke gotona angka kintu gotona angjak no khaika obo haike ganti nogono bone kothai besak boi bono bukhar mani tai obo haike ketam khaika bo tong leke saiman suglia abo postmortem report khaika kai jong khaika saimanana obo haike dalai khlai kha nangmani pok kai bo onogono tonggamani bini boma sugot sangok nei chung khanawo tei bini bahnok juk songa o thine ni bahnok juk songa borok bonogo khurini jara bo khain samonogo khurini jara bo obo haikai sob bajani bono boi khari langka hoito bole thaimia tengabo patoblia abo hoito postmortem roko sung saimanai abo haiki khana phaimani ya gulo belai khino kha kosto nangka jeng party IPF tini ongoi jeng tini oro sakaijak ang sakbai thang Mongol Dev Burma AGS IPF ti party tini batui khaijak bobo party IPF tini central leader obo hike tini Koromsara division ni IPF tini leaders tongo tai tini yango teilamura
Kaliamura division ni leader Soktango obo haike jeng tini borok ni nukungo borok ni dukho ni logi logiwo jeng bokhai amani bagai jeng borok bai malayo kito sik borok no bahike help khaiman hnai jeng khai sokko yamani jeng tabuk joto details bong ni thani nahamani yaglo jeng tini party ni ongoi borok no kisa sobana ni bagai thangui tongo tai obo hai khlaya koi buskang ni sala borok no bahike tebo chubaiman jeng wan suknai jeng tini party IP tini ongoi jeng borok no kok rekha je borok ni nangmasuk je sahajyo jeng rimai akhano jei mansuk Gorotikin party torop theke tai Tirupra government jeng request khainai tini Swarashtra Daptar tongo tini honorable chief minister ni thaniwo bobai jeng malainai ebong boni je kuthui busak gantinogo photo samani aborok jeng naharka nahaman pore jeng honorable tini Swarashtra Daptar ni mantri Biplop Kumar Dev bai pok khalainai tai tini Tiprasa hamklai mantri borom ganang Mebar Kumar Jamatia bonobo jeng jei mansak bini daptar ni torop theke bongni nukhungno sahajyo khainani bagui jeng thangai khatarinai ebong boni jibo jeng o khaimano chin party ni general secretary kam mantri ba abon bagui jeng chin party ni torop theke borokni odukho ni logiwo jeng bebak no khayok laijak ebong borok no bahaike jeng chin party no hoite chubaiman aboni bagui bo jeng wansuk lainai jeng tini phungo yango phaiya sanino jeng chini president NC Dev Burma general secretary Mebar Kumar Jamatia soho joto bai kok salai chablaya koi hajaga khanja tai borok no odukho jojo khonjarawo tai bo khonjarawo je third doctor ni aborok no tei jeng sa jeng financial assistant jeng borok no khlainai tai bongni thinango jate bongni tebo tongoi chawoi hamoi thangnani bagui jeng ব্যবস্থা khlainai tai borok oro insecure feel ungui tongkha hanai jeno thawo kirifat thanang pangui tongkha hanai saka jeng obono teibo jeng PS kok salainai ebong nangkhai chini SP no kok salaioi jeng borok no security provide khainani bagui tai bongni o kirifat thanang khani jarawo jei nangkhuk ma jartai government ni government khunani bagui bo jeng borok no hai jeng chini party IPFT dalai khulina khak khamlaijak obo haike chin Tiprajak obo haikai rap khaijago putharjago ba kwbangma rokom jaga ongoi tongo jeng dalai khak khamo aboni bagui no ang bai jeng wansuknani nangkha jeng chin Tiprasa dophano mothangnani bagui 6 jora sok paikha khasilainani 6 jora sok paikha jeng bebak wansuk laiakoi thangsang lainani 6 jora sok paikha jeng Tipraland chan laiye chini dophano mothangnani Tipraland manoi chini thani bebak power manoi jeng tini judi no Tiprasa rok thangnani ব্যবস্থা ongkhai obo hai dukho durdos na hoite jeng katiman khamong hanai jeng poito chawo aboni bagui jeng tini dophani bagui samung tangthang kanio IPFT agini sini tongo tini bo tongo ulo bo tongnai siasak jaratei omol tangsak jaratei jeng tongnai tei tubai jeng apok na ketana nemu tongo tai norok bo jara nai tongnai khajani tapuk tei bukhuk chana kobok na nemu tongo obo hai kopal hamya hai keba dukho tekto manai tongmani jarawo tini bukhuk ni nukhungo visit khaidi khlaiakoi chubana ni bagai je mansak jaratei agugi khaidi nei kobok na nemu tongo joto na